bangal daw tayo amin kakabsata. Kaya't ko iti mag-share ti about decision making nga iti inalok nga teksto iti 1 Kings 11:1-13. Adamay sa adaniw ni Nelson na kunana paraphrase. Anyan ti maganab no mapukawak uray pudak ket aglatakak ken amin na kinasirib na yagaan ngem naupayak anang sapul ng birok panakaamot kinasirib ti Dios para kanya. Adto dagiti nasirib ken natanok ngem iti panagpili wenno panagdesisyon making. Ket agkamali agresulta daytoy iti panakaupay. Saan ang nasayat nga experience wenno pagteng iti panagbiag. Agsuffer da iti consequence gapud saan da apan nakabirog iti pagayatan ti Dios sapno maiyadayuda kadagitoy nga pasamak ket agtultuloy kuma iti panangtulnog na wenno panagtulnog da ken ni Apo Dios. Iti umunang Ari 11:1-13 tinaitawa kasisiriban ket ni Ari Solomon. Numan pay nasirib nga ari ngem adumot dagiti pakaupayan ti Dios iti biag na. Kaput wrong decision kadagiti daduma nga aspetot panagbiag na. Gaput kaadu ti asawa na 300 ken concubines na 700. Nagresulta daytoy panagsukir na iti panangtalikod na iti Dios. Iti panagsuffer iti pagarian. Iti panagsuffer iti pamilya na, lalo kadagiti an anak na. Saan nga dimngeg iti Dios adati apagdaydayawan na. Timmalikod ni Solomon nagdaydayaw kadagiti Dios-Diosan dagiti asawa na. Ijay Proverbio 4:23 kunana. Annadam ti panpanunot mo tati panpanunutom iti mangikadeng iti panagbiag mo. Anya nga rod dagiti banag a panunutan tayo ken aramiden tayo tapno maala tayo jay good decision ama magballegi kada tayo. Ni Apo Hesukristo ti Dios ama nakabalin nga isut makamammo iti amin nga isut mangi-provide kadagiti so amin kasapulan tayo. Ta isuket saan nga umdas ti lubong alaunan ti parabor ken grasya na. Kunana iti Proverbio 3:5. Agtalog ka iti Apo iti amin a pusom di kagtalog iti pagarup mo nga ammom. Italag tayo iti Dios ikararag tayo ken kuana nga idalan ken iturong na dagiti panggedeng tayo tapno isut mangpaballegi iti napili tayo a panagdesisyon iti maysa a banag. Iti John 8:39 kunana kaduak tinangibaon kanyak saan nakabinaybayan nga agmaymaysa agsipud ta kanayon nga aramidek ti makaparagsak ken kuana. Ngarud kadua tayo ti Dios nga agdesisyon. Kadua tayo kadagiti plano tayo. Kadua tayo ti Dios tapno saan na tayo abaybayan. Tadayta ti inkarina kada tayo ket aramiden tayo ti inaramid ni Apo Hesukristo nga iti makaparagsak iti Ama wenno iti makaparagsak iti Ama na nga sa dilangit iti inararamid na ket nagballegi asaan nga iti kaykayat na iti ipapapilit na. No kitaon tayo ti kararag ni Apo Jesus no mabalin ikaten ti kopa kanyak ngem saan nga iti kayat ko kuma iti matungpal no di ket sikamet laeng anang ibaon kanyak. Aramiden tayo nga rod ti makaparagsak iti Dios. Pilyan tayo ti banag a makaparagsak ken Apo Dios. Pilyan tayo iti banag a pakaidayawan ti nagana. Pilyan tayo iti pagimbagan iti isu amin. Saan nga iti selfishness, self-centered, self-serving, diket opposite
iti pagimbagan iti isu amin. Saan iti bagbagilaeng. Ni James Rowland, ijay Texas, ay ayaban ti Diyos nga agserbi ken kuana iti kaubasan. Iti panagmaymaysana nga agpanpanunot ket nakunana. Iti nabasa na iti Lucas 18:27. Ti saan ang mabalin kadagiti tattao, mabalin amin iti Diyos. Tingtingitingan na ti mabalin, ket nakita na nga saan ang mabalin. Adu a rason ket imposible iti ayab ti Diyos ken kuana. Kunana, imposible daytoy, saan ko nga maawat? Inaramat kun ti amin a pamuspusak. Mathematical understanding, logic ngem jakpatchen, imposible talaga. Ngem babaen iti Espiritu Santo, saan nga ininggaan ti Diyos. Daytoy nga tao ni James Rowland. Ket inggat naalukoy metlaong ti bagina nga mapan agserbi ken ni Apo Dios. Santay nga agpanuray iti dayjay makunkuna nga human perspective. Takunan ni Apo, my thoughts are higher than your thoughts. My ways are higher than your ways. Kaya't ko nga saraan daytoy iti maysa nga ti pamati ket nangat-ngato nga adayo ngem iti rason wenno rason. Kuna ni Philip James Bailey. Iti namati magmagnada iti panagpamati asaan nga kitkitan no anya dayjay makitkita. Ta maidalan kami babaen iti panamati. Saan a babaen iti banag a makita kunana iti 2 Corinthians 5:7. Para kanya iti pamati ket saan nga pannakariribok. Kuna ni John Dewey. Pamati ket saan nga patpatyen. Patpatyen ket passive. Pamati ket active. Isu ti vision ket aramiden na ti pinati na. Kunamad ni Edith Hamilton. Kunan ti Matthew 17:20, laglagi penyo ano adda pamatiyo akas iti kadakkel ti bukel ti mostasa. Mabalin nyo ako naen iti daytoy abantay, umalis ka ket inkasadyay ket umalis ka. Mabalin nyo nga aramiden ti uray anya. Pay ni John Dryden, they can conquer who believe they can. Daytoy iti mensahe tinagan ti Ama, Anak ket Espiritu Santo. Amen.